Nampaklah dek Khalid bin Walid, panglima perang tentara kafir. Ketika itu dia belum, hanyo ahli strategi ko. Iko nan nyo pagurui dek Pak Soeharto. Bisa nyo 32 tahun. Ndak ado nan sacadiak Pak Soeharto lah doh, Pak. Jokowi 10 tahun nyo, tambah kuruih nan lai. Kan? Ibu dan bapak-bapak. Mancaliak benteng lah ditinggaan, tantara tadi lah barabuik arato, nampak dek Khalid bin Walid. Nyo arahan sisa tentaranya, hanya 20 orang naik ke benteng, yang jago memanah pula, panah urang Islam nan sadang barabuik arato tu, kecek Khalid. Akhirnya barubah, orang Islam jadi kalah. Di kalau arato nan didahuluan, awak ancua jo jadinyo. Maka para jemaah, yang akan didahulukan di dalam bertugas adalah amanah. Ya kan? Kalau kita amanah, Allah pasti menolong. Ndak ada sesuatu kekuatan apapun di dunia ini yang bisa mengalahkan Allah. Atau mangko niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, a kato baliau, sandalah ka nan gadang, gantuangan ka nan tinggi. Sia nan gadang tu? Allah.